Күлүмнэс күн тырымныы тыган сылаас салгын сайа охсор, итии куйаас сатыылыыр. Арай айылҕа биир дьикти сиригэр муус дьапталҕа көҕүрүмтүйэ дьэҥкэрэн тымныынан аҥылыйар. Бу Үөһээ Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгэр баар муус аппа. Сай ортотугар диэри ууллубакка килиэ мууһунан көрөр сир хайдах хаһан үөскээбитэй? Бу ыйытыыга чопчу хоруйу этээри Тоҥуочаан лааҕыр үөрэнээччилэрэ 2018 сылтан чинчийэллэр. Ирбэт тоҥу үөрэтэр институт учуонайдарын кытта ситимнэһэн, муус састаабын анааран, араас өрүттээх аналиһы ыытарга көмөлөстүлэр. Ол иһигэр аппа сир хаарын кытта бэрэбиэркэлээтилэр, сыыппара моделын оҥоттордулар. Аппа истиэнэтэ, термоцирк истиэнэтэ диэн кумаҕа хайдах туруктааҕын, хайдах строениетын диэн буоллаҕа диэн нууччалыы эттэххинэ үөрэттибит уонна ол описаниетын оҥорбуппут. Улахан биир дьикти анализ оҥорбуттара. Хабыс хараҥаҕа киэһэ, түүн даже ылбыппыт. Онно киирэммит буоллаҕына ол били биир да уот тыгы уохтаах, онно ол хас эрэ миэтэрэлээх дириҥҥэ киирэммит ол кумах састаабын, почва састаабын ылан баран, онно дьэ били герметично сабан баран онно угалларын оттон уонна илдьэ барбыттар оннук. Дьэ, аны ааспыт кэми эргиттэххэ, былыыр-былыр муус аппа оннугар кырылас кумах ытыллара. Ону аппа кытылыттан көстөр араас кырыылаах таастар саҥата суох сэһэргиир курдуктар. Маны таһынан миэтэрэ кэриҥэ халыҥнаах муус түгэҕэ кумаҕынан көрөн сытар. Дьикти сир араастаан ууллар, сороҕор бэс ыйыгар дьэҥкир уу чоккуруур, ардыгар от ыйын ортотугар диэри муус чигди буолан сытар. Онтон төһө иэннээҕий диэтэххэ, ортотунан ыллахха 500 миэтэрэ усталаах, 300 миэтэрэ туоралаах. Күһүн кэллэххэ, манна бэрт синньигэс сиринэн уу үрүйэлии сүүрэр, онтон кыһынын муус дьапталҕа өрө анньар. Дьэ ол хайдах үөскүүрүн быһаардахха, сир түгэҕиттэн уонча хорук тымырынан уу тыккырыы тыган мунньустан хам тоҥор эбит. Сыл-сыл аайы ураты көстүүлээх буолар. Холобура, биһиги ыйга биирдэ барарбытыгар эмиэ биһиэхэ атын-атын хартыына көстөн турар буолар. Хороҕор Саҥа дьыл саҕана уута олох сүүрэ сытар буолар. Сороҕор мууһунан бүрүллүбүт буолар. Онтон быйыл буоллаҕына ураты эмиэ көстүү буолла. Халыҥ баҕайы муус билиҥҥиэхэ дылы сытар. Ити курдук муус буоллаҕына отуйугар игин дылы сытыан сөп. Кини ити химическэй састаабыттан буолара буолуо диэн бэйэм сабаҕалыыбын. Тоҥуочаан лааҕыр оҕолоро ааспыт сайын бу муус аппаттан чугас, өссө атын мууһунан бүрүллүбүт сири булбуттара. Икки атахтааҕы сөхтөрөр айылҕа муннуга быһа холуйан биэрэстэ кэриҥэ тайыыр, киэҥ сири хабар. Дьэ, ол хайдах хаһан баар буолбутай диэн санаа күн бүгүн Үөһээ Бүлүү эдэр чинчийээччилэрин үүйэ-хаайа тутар. Ити иһин табылыннаҕына, бу сайын экспедиция тэринэн, биллибэт муус аппа таайыллыбатах таабырынын күлүүһүн көрдүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.